Neobražena mišica. Jednog dana, čisteći stepenište svoje kuće, jedna uobražena mišica pronašla je zlatni novčić. "Kakva sreća!" rekla je mišica. "Kupit ću divnu mašnicu za moj rep." Mišica je sutradan izašla pred kuću da se pohvali mašnicom koju je kupila. Jedan magarčić koji je tuda prolazio rekao je: "Dobar dan, mišice, hoćeš li da se udaš za mene?" "Da se udam za tebe," naljutila se mišica. "Odlazi, odlazi, glas ti je jako njakav." Magarčić se pozdravio s mišicom i otišao vrlo tužan. "Hoćeš li da se udaš za mene, mišice?" pitao je medved kada je ugledao njenu divnu crvenu mašnicu. "Odlazi, odlazi," odgovorila je mišica. "Suviše si nezgrapan i ružan." "Kukuriku, kukuriku," rekao je petao kada je prolazio pored uobražene mišice. "Hoćeš li da se udaš za mene?" "Neću, neću," odgovorila mu je mišica. "Glas ti je jako kreštav." Sve je to slušao jedan mačak sa visokog krova. "Sada je na mene red," rekao je u sebi. "Idem da obučem svečano odelo i očešljam brkove. Ha, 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 moram i dobro da se okupam, mogla bi da me odbije zato što sam prljav." Mačak, oprezan i uglađen, obratio se mišici umilnim glasom. "Mjau, mjau, hoćeš li da se udaš za mene, mišice?" "Hoću, hoću," odgovorila je mišica. "Ti si vrlo mio mačak." "Hajdemo brzo kući," rekao je mačak posle venčanja. "Ogladneo sam, a ti sigurno umeš da kuvaš divna jela, zar ne?" "Naravno da umem," potvrdila je uobražena mišica. "Šta si pripremila za ručak, mišice?" pitao je nestrpljivi mačak. "Supu od zelja," odgovorila je mišica, noseći činiju koja se pušila. "To je vrlo ukusno jelo." "Ma nemoj," uzviknuo je ljutito mladoženja. "Ja volim meso da jedem." "U pomoć," ciknula je mišica kada je vidjela da mačak ide prema njoj otvorenih usta. "Upala si u klopku, mišice," rekao je mačak. "Sada ću te dobro skuvati." Eto tako se, deco, provela uobražena mišica koja je sve prosce pocenila i odbila i na kraju u mačkove kandže upala.